First reading ito. Okay na kita. Opo. Ubusin mo na lang. Uy, alam mo yung ibang hilo. Malagi ko na. Nulo ka iba na. Okay, okay, okay. Bye-bye, Jane. Oo. Sige na, sige na. Bye, Jane. Opo. Si father mo yun? Hindi na sana ako mabasa. Dahil pa sumasa intensyon. Katulong din yung mabasa. Four o'clock.
magayon ang sa istorya.
alas 6. Mga alas 9 na ako. So yun, ito. Siguro ka si teacher. Yan. Para man kasi mga mahilig sa sayaw. Kasi hindi ko, totoo ko talaga mahilig sa sayaw. Alam, isa. Ay, maluya ba ako? Sa dancing. Maluya na. Maluya sa dancing. Ano ba, binas ko? Dancing?
maridig di madali. Diyos maray na hapon po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kang banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone, likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi, ang solemnidad asin kabanalang kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod ang gabos. Oratio Imperata, pamibi para sa katuninungan sa kinaban, sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Maheherakon asin maugayo na Ama, daika masasabotan nin si Isayman na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo ang si Isayman na namumuot sa biyolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, biyolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad, asin katuninungan. Lugod pa man, si Santa Maria, ina ning kaligtasan, asin reyna ning katuninungan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan, asin nakakalupog, na butasan na ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katabuhan. Nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin bukay. Surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tawo. Namakua ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninungan. Sa tabang kang sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man ang lambang saro sa to, magpuon ang gad asin dayupot na maglakaw sa dalanin tunay na ustisya, pagkaherak asing katuninungan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan. Inigabos, hinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat for more blessings and good health ni Princess Joy Aparejado and Aringo family. Pasasalamat kan Bueno and Manggaliag family. For Bustamante family ni Joan. Pasasalamat kan Agda family. For Carlito Bacud birthday kan Palmes family. Asin pasasalamat kan Liana family. Espesyal na mga kahagadan. For LPT, March 2026, ni Dayan B. Vargas. For blessing and guidance this coming LET examination, ni Jessa May Rangaza. For speedy recovery of Amado Artiaga, kan Balmedina family. As in special na kahagadan, kan Agda family. Para man sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Kiray, ni Lily Raitana and Rosemary Melia, for death anniversary of Pedro and heavenly birthday of Teofila, kan De La Rosa family, ki Amador
ni June and Lani Rico, ki Salvacion, Cambueno and Manggaliag family, ki Janela, kan Mahilium family, ki Lorencita, kan Padilla, ni Padilla, Ronnie and family, ki Maria, ni Espedito Marqueses. Sa liwat Diyos maray na hapon, ngunyan iyo ani katulong Domingo kan Kwaresma, magtirindog po. Good afternoon. Good afternoon to Sa Father. ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan Bapa sa Indo. Asin sa imong Nasa Espiritu. ikatulong Domingo na po kita kan, Kwaresma. Espesyal niya itong idulot ining Santa Misa sa pagpamibi para sa katuninongan sa bilog na kinaban, lalong-lalo na nangyayaring gera duman sa Middle East. Sa satuya pong liturhiya mo niyan, madadangog niya to an istorya kan, inkwentro ti Kristo sa sarong babaeng Samaritana. Mina-demonstrar ini kan kadakla na beses nagiging kaulangan kan sa tuyang relasyon sa Diyos, asin sa lambag saro, iyon inaapod niya tong mga biases and prejudices. Hagado niya to sa kagurangnan na ini manlugod, kunya na panahon ng Kwaresma, mapara sa satuyang mga buhay, tanganing mabuksan ang satuyang mga puso na makapagtrabaho sa satuyang buhay si Kristo, asin madara niya sa tuya an konversyon. Kunyan midbidunta, an satuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang. Nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gipo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, dadaing kasagkoran. Amen. Kristo maherak ka, Kristo maherak ka, kagurangan maherak ka, kagurangan maherak ka. Mamibi kita, O Diyos, ginikanan kan gabos na pagkaherak asin gabos na karahayat na nagtukdo kan mga bayad sa kasalan sa pag-ayuno, pagpamibi asin paglimos, kaugaying hilngaan pagpahayag kan sa mong kapakumbabaan, tanganing kaming pinakumbaba kan sa mong konsensya, danay na paitaason kan sa imong pagkaherak. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong agi, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Mahihinanyog niyato an istorya kan mga Israelita sa kalantadan
na nagdududa kunyaon pa ang Dios sa inda, ninhuli sa kawaran nin tubig. Digdi, pinapahiling kan Dios na siya ang pinagigikanan nin tubig, asin ini itinao sa inda, tubig na magtatao nin buhay, maski sa tahaw kan mga tawong nagsisinutil. Himateon yato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni kan Exodo. Alagad pa ng marahayan mga tao, asin padago sa pagreklamo ki Moises. Olay ninda, ta daw ta ilinuwas mo kami sa Ehipto, tanganing gadanon kami sa paha, sagkod an samong mga aki asin mga hayop. Kaya namibi si Moises sa kagurangnan. Ano ang gigibuhon ko sa mga tawong ini? Haros but na ninda akong gapuon. Nagtaraman kagurangnan ki Moises. Ipag-iba mo ang nagkapira sa mga leader ng Israel, asin mag-enot ka mo sa mga tao. Darahon mo ang sugkod na ipinakol mo sa salog ni Nilo, duman sa bukid ng Sinai, matindog ako sa ibabaw ni sarong gapo sa tubangan nindo. Pakulon mo ang gapo, asin maluwas duman ang tubig na iinumon kan mga tao. Ginibo ini ni Moises sa tubangan kan mga leader ng Israel. Ang lugar nginaranan Masa asin Meriba. Huli ta nagrereklamo ang mga Israelita. Asin huli ta binalo ninda ang kagurangnan, kansin na magsabi, kaibahan ta daw ang kagurangnan o dai? Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Kunun yan, madangog din doon sa iyang tingog, hare pagpatagasan sa indong puso. Kun ngunyan, madangog nindoan sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Madya, awitan niya to ang kagurangnan. Maugmang umawuntan gapo nin sa tong kaligtasan. Dumulo kita sa iyang atubang na may pasalamat. Sa kaugmahan, mag-awit kita sa iya nin mga awit nin pag-umaw. Kun ngunyan, madangog nindoan sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Madya, magduko asin magsamba kita. Lumuhod kita sa atubang nin kagurangnan na sa tong kaglalang. Hulita siyaan sa tong Diyos. Kitaan banwaan na sa iyang inaataman, ang mga karnero na sa iyang pinapakakan. Kun ngunyan, madangog nindoan sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Hare pagpatagasaan sa indong mga puso, siring duman sa Meriba, siring kan aldaw sa Masa, duman sa kalangtadan, kan ako binalo kan sa indong mga ginikanan, asin pinagprobaran mas kinahiling ninda ang sakuyang mga gibo. Kun ngunyan, madangog nindoan sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Ikaduwang babasahon, mahihinanyog niya to si San Pablo na nagpapasabot kung gurano kita namumuta ni Kristo. Dai nagdusay ang Dios aki tanganing tubuson ang mga marahay. Alagad, itinao niya ang sa iyang sadiri sa panahon na kita mga parakasala pa. Himateon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, kaya huli ta pinangaging kitang matanos ni Diyos, huli sa pagtubod. Igwa kita nin katuninongan sa iya, huli kay Jesucristo na sa tong kagurangnan. Huli sa iya, nakamtantan biyaya nin Diyos na sa tong namamatean ngunyan. Kaya nag-uugma kita sa paglaom na magkakaigwa kita nin kahirasan sa kamurawayan nin Diyos. Di kita pinapasupog kan paglaom na ini, huli ta pinano nin Diyos ang sa tong mga puso kan sa iyang pagkamuot sa paagi kan Espiritu Santo na itinao niya sa to. Kan kita mga maluya pa, nagadan si Kristo para sa mga makasalan sa panahon na itinalaan ng Diyos. Masakit ang magpagadan para sa sarong matanos na tao. Alagad pwedeng may mga ahas na magdusay nin buhay para sa tawong marahay. Alagad ipinahiling nin Diyos ang sa iyang dakulang pagkamuot sa to, kan si Jesus nagadan para sa to, kan kita mga parakasala pa. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo.
An kagurangnan mapa sa Indo. asin sa imong Pagrukyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nag-abot siya sa Sikar, sarong banwaan in Samaria, harani ini sa dagang ipinamana ni Jacob, sa akin niyang si Jose. Yaon duman ang bubon ni Jacob. Huli tapagal si Jesus sa pagbaklay, nagtukaw siya sa gilid kan bubon. Mag-alas 12 na ninudto. May uminabot na sarong Samaritana na masakdo, nagsabi sa iya si Jesus, "Painumaman ako." Nagsimbagan Samaritana, "Saro kang Hudiyo, asin ako Samaritana. Ta daw, tanagahagad kanin inumon." Nagsimbag si Jesus, "Kun ara mo sana, an balaog ni Diyos asin kong si Isay, ang nagahagad sa imo nin inumon, ikakuta na ang mahagad sa iya. Tatawan kakuta niya kan tubig na nagtataonin buhay." Nagsabi ang babae, "Said ka makuanin tubig na nagtataonin buhay? Mayo ka man nin pangsakdo, dangan hararom ang bubon. May dakula, mas dakula ka pa daw kay Jacob na sa mong ginikanan, na iyo ang nagtao sa mo, kan bubon na ini. Nag-inom siya, digdi, asinan sa iyang mga aki, sakan sa iyang mga hayop." Nagsimbag sa Jesus, "Sisay, an sisay man na uminom kan tubig, digdi, mapapaha giraray, alagad an sisay man na uminom, kan tubig na itatao ko, dain na nanggad mapapaha. Ulita ang tubig na itatao ko, magiging sarong burabod na magtatao sa iyanin buhay, na daing katapusan. Tawi man ako kan tubig na iyan. Tanganing dain na nanggad ako mapaha, asin dain na ako magsakdo digdi," ang sabi kan babae. Sinabihan siya ni Jesus, "Apudaan agumo asin balik digdi." "Mayo akong agum," ang sabi kan babae. "Tama ka," ang sabi ni Jesus. "Huli tanagin agum ka nin 5 lalaki, asinan kasaruan mo ngunyan, bako mong agum. Totoo, ang sinabi mo." Nagsabi ang babae, "Nahihiling ko ang nasaro kang propeta. Ang sa mong mga ginikana nagsamba sa Diyos sa bukid na ini, alagad kamong mga Hudiyo, nagsasabi na sa Jerusalem sa nadapat na magsambaan sa Diyos." Sinabihan siya ni Jesus, "Magtubod ka sako, babae, tanagdadangadangan panahon, nasasambahon nindaan ama, bako, sanang sa bukid na ini o sa Jerusalem. Kamong mga Samaritano, da ini dumidbidan sa indong sinasamba. Alagad midbid mi an sa mong sinasamba, hulitaan kaligtasan gikan sa mga Hudiyo. Alagad maabutan panahon, asin uminabot na ngani, na ang tunay na mga parasamba masamba sa Ama, sa Espiritu asin katotoohan. Ang pagsambang ini, iyo ang buot kan Ama, ang Diyos Espiritu. Kaya, ang mga nagsasamba sa iya dapat na magsamba sa Espiritu asin katotoohan." Nagsabi ang babae, "Aram kong maabutan Mesiyas na inaapod Kristo. Pag-abot niya, ipapahayag niya sa to ang gabos." Sinabihan siya ni Jesus, "Ako, iyo siya. Ako, nakaulay mo." Kan oras na iyan, nag-abutan sa iyang mga disipulo. Nagngaralassinda, ulitan nakikiulay si Jesus sa sarong babae. Alagad mayo sa inda ninangahas na maghapot sa babae, "Ano ang buot mo?" "O kay Jesus, daw ta nakikiulay ka sa iya." Dangan pinayaan kan babae ang sa iyang dulay, nagbalik sa banwaan sa kasinabihan ng mga tao, "Madya kamo, hilingan nindo ang tawong nagparasabi sa ko kan gabos kong naginibo. Siya na daw ang Kristo." Kaya nagduman ang mga tao kay Jesus. Kan oras na iyan, inalok si Jesus kan mga disipulo na magkakan. Alagad nagsimbag siya, "Igwa ako ning kakano na dain nindo aram." Kaya nag-urulay-ulay ang mga disipulo, "Tibaad igwanang nagdarang kakanon sa iya." Sinabihan sinda ni Jesus, "Ang kakanon ko, iyo ang pag-utob kan kabutan kan nagsugo sa ko, asin ang paghaman kan ipinagibo niya. Bakong may kasabihan, kamo 4 na sanang bulan dangan tig-ani na, alagad pangalagkalag kamo sa kaumahan, hinugnaan anihon, tama ng anihon. Ang sisay man na nagaani, tatandanan. Titipunon niya ang mga inani para sa buhay na daing katapusan. Kaya parehong mag-ugma ang paratanom sa kaparaani.
Digdi nagiging totoo ang kasabihan, iba ang nagtatanong, iba man ang nag-aani. Sinugo ko kamo, nganing mag-ani kanda inindo pinagpagalan, iba ang nagpagal, alagad kamo ang nagkikinabang, kan sa indang pinagpagalan. Dakol na Samaritano sa banwaan na ito ang nagtubod kay Jesus, hulitaan babae nagsabi, sinabi niya sa kuan gapos kong naginibo. Pagdulog kan mga Samaritano kay Jesus, nakimaherak sinda sa iya na maguntok ko na siya duman. Kaya nagduwa pang aldaw siya duman. Dakul pa na nagtubod pagkadangog ninda kan mga tataramo ni Jesus. Sinabihan ninda ang babae, minatubod na kami. Bakong huli kan mga sinabi mo? Huli tanadangog mi siya mismo. Naaraman mi na siya talaga ang paraligtas kan kinaban. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Yan, pakigreet ka sa tuya katay na good afternoon. Yan, huruhalawig po sa tuyang ebanghelyo. Pero nadangog tadig di su istorya kan inkwentro kan sa tuyang kagurangnan sa sarong babaeng Samaritana. Istorya na mina ilustrar o demonstrar sa sato, kan kadakla na beses nagiging kaulangan, tanganing kita magkaigwanin marhay na relasyon sa Diyos, asin magkaigwanin marhay na relasyon sa kapwa. Iyan po ang sa tuyang mga biases and prejudices about God and one another. Narumduman ko, may saro kay itong padi na halawig na panahon na destino sa sarong parokya. Kay ito pong panahon, ang mga padi na destino, bakong arong sa muya mo niya na 5 years the most, 2 years. Kaya ito po, takulang pa ang padi. Kadakla na beses, nadidestino ang padi, mga 20 taon sa sarong parokya, 10 taon. Kaya dahil tahaluyo na siya duman, midbid niya na ang kada parishioner niya. O, araram niya gabos ang pangaran, poon sa ama, lolo, lola. Yan. Asin dahil kayan, padangat siyang marahaykan mga tao na tahaluyo na nga ni po duman. Sarong aldaw da po, ining padi, nag-celebrar kan sa iyang kumplianyo, birthday, dahil tapadangat kan mga tao, nagpadara sa mga tao nin regalo sa iya. Yan. So enot na nag-abot, sinugo po kan may sadiri kan bakery duman sa iyang parokya. Pag-abot pa sa na kay itong sinugo, aram na kan padi kung ano ang laog kay itong basket na regalo sa iya. Sabi kan padi duman sa nagdara, aram ko na nga ini, tinapay ini, tahali ini sa kagsadiri kan bakery. Susunod na nag-abot, may daradaraman pong kahon, hali na regalo sa kagsadiri kang tindahan nin mga sapatos. Kaya sabi kan padi, daig duwa-duwa, aram ko na nan regalo sa kuya, sapatos. Aram na pati kay itong parishioner niya kung ano ang size niya. Yan. Ako po, size 11, baka igwaman ka mong planong itaos ako. Yan. Supang tulo na nag-abot, sinugo, kang kagsadiri nin wine store. Tindahan nin mga arak. Kaya tulos-tulos, day na naghapot supadi, taaram niya na naarak itong dara sa iya. Ang hinapot niya na, duman sa sinugo, ano po ngayon ini? Brandy or whiskey? Nagkiri-kiri po sa sinugo. Hanggang pigparakalog-kalog kang padi sukahon, asin igwanin liquid na nagbulos duman sa dulo kan kahon, tignamitan kang padi. Day niya man giraray na ukudan, sabi niya, ano ba talaga ini? Brandy or whiskey? Sabi kay itong sinugo, Padre, sa totoo lang po, bako man iyan arak, ang laog po kaya nakahon, papi, ido, tigpara kalug-kalug mo, kaya nag-irihi na ngaya po. Yan, kadakla na beses ang nangyayari sa tuya. Kung daita hahalion, ining mga biases and prejudices that we have, especially when relating with people. We bring with us these biases and prejudices. And let us be honest, sometimes we all have people we quietly avoid. Yes or no? Iyo po. May mga tao na habutang mahiling.
na pag nahihiling ta, bad trip na kita. Pag nahihiling ta, sira na ang araw natin. Whether it's your work mate or it's your classmate, pag nahihiling ta raot na tulos ang aldaw ta, we usually give or attach labels to people. Di ba? Ini ngayang kaopisina kong ini, pag may handaan, nagiging Sharon, and nagiging Regine. Aram ta na sinda kung sisay sinda. Di ba? And we usually build walls. Habo ta sindang pakiibahan, asin habo ta po sindang pakisamahan. Parehas ba na eksena ang mahiling ta sa satuyang ebanghelyo? Sa enkwentro ni Jesus as inining Samaritana, there were many reasons for Jesus and the Samaritan woman not to talk because of these biases and prejudices. Number one, this woman was a Samaritan and Jesus was a Jew. Sa saro pong Hudiyo, ang paghiling sa sarong Samaritano o Samaritana, saro siyang pagano. And pag ikahintil, you are considered to be unclean. Dai ka pwedeng makiulay sa sarong Hudiyo. Second, Jesus was a man. And this Samaritan was a woman. Kaya ito po, it was a male-dominated society. Hababao ng paghiling sa babae. In fact, women then were only considered part of their properties. Kaya, they really frown on this scenario na kung saan si Kristo, sabi digdi sa Ebanghelyo, nahiling kan mga disipulos, nakikiulay sa sarong babae. Not unlike today. Diba? Dakulo na po ngunyan nakalalakihan na miyembro na kantakusa. O, takot sa asawa. O, kaya itong panahon, bakong iyo tabi ati si, kaya itong panahon, talagang lalaki lang ang may diretso asin kapangyarihan. That could have prevented Jesus from talking to this woman. Di ba? And third, ang mga Hudiyo, the Jews only worship Yahweh in Jerusalem. And ini pong mga pagano, ining mga Samaritano, they consider Mount Gerizim as a holy place. They revere that mountain as a holy place. But despite all this, Jesus sat down with this woman and began a conversation with this woman. So, 2 points for reflection ang gusto ko pong mahiling digdi. Number 1, ang sato pala nakagurang nat, hinahali niya ang gabos na kaulangan, tanganing kita magkaigwa nin relasyon sa iya. He did not see an enemy. He did not see a sinner or an outsider. He saw a person. Aram niya na ang babaeng ini pahang-paha sa iyang presensya. Pahang-paha kan sa iyang katuninongan. Kaya nakiulay siya digdi sa babae. Instead of arguing about religion, he asked for a drink. Tawi na akong inumon, painumana ako. In other words, he chose connection over division. Siguro kung arog man ka ini, ang disposition kan lambang saro sa tuya, day ko ta mo niya naggera sa Middle East when we also choose connection instead of division. Mga tugang ang panahoning Kwaresma minaimbitar sa tuya. Nahilingon ta, ano yung mga hidden prejudices that we have about each other and about God? Totoo, we give up sweets. This Lenten season, dengo na ngaya kumakaonin chocolate. But we keep bitterness for years. We fast from meat. Daya kumakaonin karne, especially during Fridays of Lent. But we feast on gossips. Dahil nga ni nagkaonin karne, pero kung maglibak, wagas. Diba? So ang magayuno na hapot, sa satuya ngunyan, lalong-lalo na sa panahon na ininin Kwaresma, iyo po na bako sana siguro kita
mag-ayuno, mag-abstinensya, magpamibi, magprosesyon, kundi naisipon ta na ining panahon na ini is also about giving up our pride, giving up all these prejudices that we have and the judgment that we give to people. Magayon na hapot, who is your Samaritan? Sisay ining mga Samaritano, Samaritana sa buhay mo. Baka kapamilya mo man lang, tugang mo, dahil mo tigtiti, no? Baka kaopisina mo na tinakwan mo na nin label, siya ngaya siring kaili, chismosa, bungangera, nager. O baka sarong grupo na pinaghusgahan mo na. O ika ngaya DDS ka, kami ngaya pinklawan. Kaya di ako pwedeng makisabayan sa imo. Ako ngaya Romano Katoliko, ika ngaya Iglesia ni Cristo. Kaya kang nahungkang sa Iglesia ni Cristo dyan, sa luwas sa motor, nagtumbling, daitig tarabangan ta, Iglesia ni Cristo kaya iyan. Makasindaan mga Samaritano kan buhay ta. And this Sunday, saro kan magayuno na imbitasyon sa tuya, na we start with a simple gesture, a conversation with a Samaritan in our lives. We listen, we greet, and we forgive them. Second point, ining pagiging bukas kan babae, inisunaging dalan, tanganing magkaigwa siya in pagtubod sa satuyang kagurangan. This woman could have walked away. Pagkahiling niya tulos ko ta sa kagurangan, dahil na siya nagpadago sa pagsaklo. But no, she stayed, she asked questions, and she listened to Jesus. And so from a wounded past, she became a witness. Kung nahiling nindo sa The Chosen, sa part na ito, nahiling sa babae, nagdalagan pabalik binayaan sa jars of water. Nagduman sa banwa asin pinag-anunsyo niya, sutawong iniaram niya sa kuyang nakaagi. Asin ipinagbareta niya na nahiling asin nanumpungan niya ang Mesiyas na sa indang pinaghahalat. Come and see. Ngunya na panahon nin Kwaresma, ang Diyos will also sit beside us at our own well, sa bubon kan sa tuyang buhay. Kasabayan sa tuyang mga kamunduan, kapungawan, kasabayan sa tuyang mga kapagalan, as in mga disappointments sa buhay. The question is, are we also willing to stay and listen? O, tururog na nga nit ka mo. Namumutan kong mga tugang, pag tinugutan ta ang Diyos, o si Kristo na maglaog sa istorya kan sa tuyang buhay, maski ano pa man nasamok, o gura ano pa man kagulo ang buhay ta, igwanin grasya, asin balaog na mabulos, asin maabot sa satuyang buhay. Kaya ngunyan na panahonin Kwaresma, hingawahon ta daw, nahalion po ining gabos na mga prejudices and biases that we have about each other and about God. Halion taan gabos na mga barriers o mga kaulangan na ini, tanganing mabuksan man lugod ang satuyang mga puso, asin si Kristo mismo makatrabaho sa buhay tiyato, asin madara niya ang konbersyon sa satuyang buhay. Amen? Sa ngaran ka na Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Ngunyan, sa tuya pong ipahayag, ang sa tuyang pagtubod, Tutubod nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kang langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangida muli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitang kampanahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan na sin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulungal daw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan,
nagtutukaw sa too kang Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Tiripon bilang komunidad na nagsasamba ako o niyato ang pagkapaha din sa tong puso sa mga espiritual na bagay, asin pagsarig kitang mamibi sa Diyos na iyo sana ang nakakapahimaha sa to. Sabihon ta, kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asinan mga obispo kang simbahan, maging epektibong saksi sa pagtubod na sa indang pinapahayag na masadol ang gabos na banwaan sa pagmidbid ki Jesus bilang sa indang paraligtas. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga nalagalag sa Diyos no nadalan sa pag-ugid ninda nin mga kinabano na kaugmahan, mamuklat sa katutuohan na ang kinakban dai makakatao kang tunay na kaugmahan, kundi ang Diyos sana. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing sa satong pagpinitensyang unya na Kwaresma, kita maging urog na bukas sa Espiritu kan Diyos no na pagkamuot na nagtutubos sa to. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang sa isip asin sa hawak, mag-ako kang satong tabang sa saindang kaluyahan asing kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga kadugo asin mga katuod niya tong gadan, makalaog sa Diyos no na eerokan na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Langit no na ama, inaako mi, an sa mong kasumbikalan, asinan sa mong pangangaipo, kan sa imong kapatawadan, warasan sa mo ang gabos na tabang nakaipuhan mi, tanganing tunay kaming mabuhay sa aki mo, si Jesu Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kang bilog niyang banal na Kagurangnan huli ka ining mga sakripisyo kaugaying itugot mo, na kaming namimibing patawadon sa samong mga kasumbikalan, maghingowang magpatawad sa kapwa, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mi na sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran,
huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, takang naghagad siya sa Samaritana, napainomon nin tubig, linalang na niya sa iya ang balaog nin pagtubod. Asi nagpakanigo siyang gayo na mapaha sa iyang pagtubod. Kaya pinalaad niya sa iya ang kalayong nin Diyos noon na pagkamuot. Kaya kami man nagpapasalamat sa imo, asin kaiba kan mga anggeles nag-uumaw, kan mga kabagsikan mo na nagsasabi. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawak asinduko kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat. Binaak ini itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan ni, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi pagkuanya man kan kalis sa sin sa girari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom ni, taini ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkakadadasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum ang kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduman sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahan, ang sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos na kay tupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan,
sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kakurangan. Dawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw nyamon, katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, di ka na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, haripaghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuyang mo espiritu. niya nahihiras sa lambag saro, aninako niya itong katuninongan. Peace be with you.
Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang karong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po. Pamibi sa Jubileo, kang Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon nin sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kang kaugmahan kan ebanghelyo. Inantabayan mo kami, kaidto, ngunyan, asin sagkod paman. Patalubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Huli ki Jesucristo, kagurang na niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan panuga nin mga misteryong langit noon, asin uya pa sa daga nabasog na kan tinapay hali sa itaas, mapakumbabang nag-aarang sa imo, na ang nangyayari sa mo sa paagi kan misteryo, mautob sa paagi kan gibo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kang nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 42,686 pesos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 7,032 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,906 pesos and 30 centavos para po ini sa Pro Seminaryo. Siring man, si Reverendo John Luke Anas Andes, kan Our Lady of Salvation Parish, Puduran, Albay, uordinahan sa pagkapade sa Abril 2, sa oras na alas 8 ning pagkaaga, kasabay kan Chrism Mass sa Albay Cathedral. Kung si Isay man po ang may aram na makakaulang kang sa iyang ordinasyon, magdulok na lang po sa opisina kan sa tong parokya o sa chancery. Ang katiwala 1008, magkakaigwa nin fundraising activity na may tema Sayaw nin Pagrukyaw, Kudal-Kudal sa Viretas, sa Abril 11, sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Ang proceeds kang nasabing aktibidad para po sa andurog sa eskwela outreach program. Ang ticket mababakal po sa opisina. Siring man, digdi po sa satuyang parokya, magkakaigwa po ning pagkumpil sa Abril 18 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga para sa mauot magpalista asin ibang impormasyon manungod sa kumpil, magdulok na lang po sa opisina. Asin mauot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana, mga anonymous, 1,400 pesos, tulong 1,000 pesos, 900 pesos, 550 pesos, limang 500 pesos, asin 200 pesos. Diyos mabalos po. Mamibi kita. Bendisyon na po balan. Sorry. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton, asin mahirakon, anama, ang aki asin na Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Para sa sadiri
sa sadiri lamang. Kita gabos may paninimbagan sa lambasaro. Kita gabos tiniripo ni Diyos sa pagkamuo. Kita gabos tiniripo ni Diyos sa pagkamuo. Salamat po sa kabos, sa choir, sa live streamer, lectors, commentator, lay ministers, mass collectors, and acolytes.